Sugod na sa sinulog, kitang tanan magpinsinyor. Pinsinyor, oh pinsinyor, kitang tanan magpinsinyor. Pinsinyor, oh pinsinyor, kitang tanan magpinsinyor. Ha! Pinsinyor, senyor, senyor, pinsinyor, senyor.
Señor, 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 di Señor, Señor, Señor. Sugod na sa Sinulog, kitang alam bakit Senyor. Sugod na sa Sinulog, kitang alam bakit Senyor. Di Señor, oh di Señor, kinanggalan magpili Señor. Di Señor, oh di Señor, kinanggalan magpili Señor. Ha! Di Señor, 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 di Señor, Señor, Señor. Sugod na sa Sinulog, kitang alam bakit Senyor. Sugod na sa Sinulog, kitang alam bakit Senyor. Di Señor, oh di Señor, kinanggalan magpili Señor. Di Señor, oh di Señor, kinanggalan magpili Señor. Ha! Di Señor, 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 di Señor, Señor, Señor. Sugod na sa Sinulog, kitang alam bakit Senyor. Sugod na sa Sinulog, kitang alam bakit Senyor. Di Señor, oh di Señor, kinanggalan magpili Señor. Di Señor, oh di Señor, kinanggalan magpili Señor. Ha! Di Señor, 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 di Señor, Señor, Señor. Sugod na sa Sinulog, kitang alam bakit Senyor. Sugod na sa Sinulog, kitang alam bakit Senyor. Di Señor, oh di Señor, kinanggalan magpili Señor. Di Señor, oh di Señor, kinanggalan magpili Señor. Ha! Di Señor, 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 di Señor, Señor, Señor. Sugod na sa Sinulog, kitang alam bakit Senyor. Sugod na sa Sinulog, kitang alam bakit Senyor. Di Señor, oh di Señor, kinanggalan magpili Señor. Di Señor, oh di Señor, kinanggalan magpili
sa pagbindisyon. Number 3, igwa na po ni 12 kandidato para sa Easter Angel 2022. Kung igwa pa po na buot magpalista, magdulot na lamang po sa opisina. Incoming activities. February 2, 2022, Feast of the Candelaria. February 2 hanggang sa 10, Novenario in honor of Our Lady of Lourdes after the 6 o'clock in the morning Mass. And February 11, 2022, Feast Day of Our Lady of Lourdes. It is also the day of the sick, aged, and handicapped. At ipong misa tanguan idinudulot para kadi mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot kadi mga minasunod, Marites and Maribel, Gratil family, Mrs. Priscilla Fetil and family, Apan Gorecho family, Alma Redondo and family, Arlene Guaves, Ayesa Zane Registrado and family, Mr. and Mrs. Willie Abanes and family, Frongoso family, Mr. and Mrs. Medina Delwana and family, Jim Villaflor, Shaina Jane Lanuzga, Mr. and Mrs. Sotero Norado and family, Janila May and Janela Grace Prades. Para sa kaumawan kana Santo Niño, dulot ni Mr. and Mrs. Lucio Dayupay and family, and Mr. and Mrs. Julius T. Corralde and family. Para sa mga kalag kading mga minasunod, Francisco, dulot ni Mr. and Mrs. Ramon Luzon and family. Purisima, dulot ni Elsie Salcedo. Clarito y Erlinda, dulot ni Mr. and Mrs. Ramon Luzon and family. Misa Kumon, dulot ni Arlene Lanuzga and family. Mr. and Mrs. Romeo Salcedo and family. Mr. and Mrs. Sotero Norado and family, Arlene Lanuzga and family. Para sa mga kalag ni Alma E. Hipolito, Melanie, dulot ni Melanie Saremo and family, Candida E. Cayetano, Arlene Lanuzga and family, Caridad, dulot ni Mrs. Rodolfo Tumbado and family, Corazon, dulot Kaapan family, Delio, dulot ni Edin Weinert and Almasco family, Dominador, dulot ni Gloria P. Dagon, Edward, dulot ni Mr. and Mrs. Consejo Baluca Bersabe and family, Estelito E. John Michael, dulot ni Venus Mariel Juanillas, Eugenio E. Virginia, dulot ni Mirna Cate, Fe and Jonas, dulot Gigi Hernandez, Felix and Clara, dulot ni Mirna Cate, Guillermo, dulot Kaapan family, Lucia E. Ireneo, dulot ni Mrs. Rodolfo Tumbado and family, Prisca, dulot Kaapan family, Purisima, dulot ni Mrs. Kim Salcedo and family, Salvador Sr., dulot Kaapan family, Samuel Bernie E. Aurelio, dulot ni Mr. and Mrs. Gabriel Sabaresa and family, Simeon E. Nena, dulot ni Gigi Hernandez, Chupisto, dulot Kaapan family, Marcelina, dulot ni Marivic and Marit Espacion, Melchor, dulot ni Annie Obis, Misa Petisyon, dulot Canadininya Ramales family, and para sa ngamin nakalag sa purgatorio, dulot ni Mrs. Lucila Gamos and family. Señor, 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 Sugod na
36:5, saro sa mga soldados niya, nakakuanin imahen ni Niño Jesus. Tinutubodan ini na iyo mismo ang imahen na itinao ni Magallanes sa agom kan dato, kan isla, kan siya binunyagan. Ang imahen ngunyan inaarang sa Basilika kan Cebu. Sa mga Filipinong Katoliko, ang banal na Niño, tanda kan Diyos na harani sa gabos, asin madudulok na daing takot. Ang debosyon nagtutukdo kan virtud nin simpleng pagkabuhay, pagka makinuyog-kuyog, asin pagsarig sa Diyos. Siring man, ini nangangapudan nin pagiging disipulo, asin mamumuton na paglingkod sa gabos. Matindog na po ang gabos.
pamibitamanan gabos na kalag sa purgatorio. Sa ngaran ka nama, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Hesus Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin mapuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na anghel sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang naantang Diyos. Mahirak man lugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi kita. O Diyos na makakamhan, ang bugtong mong aki na ipinangaki sa kapanuan, nagpakumbaba kan sa diri bilang aki sa Nazaret, asin nagpasakop kay Maria asin Jose. Warasa na kami makanood sa iyang paarog,
na magkuyog kan kabutan mo sa kabus na bagay, asin nagagalang sa dignidad kan gabos. Maglingkod kami sa mga tugang ming dukha na may bukas palad asin mabuot na puso. Uli kay Jesucristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Sa babasahon ngunyan, kita pinapagirumdom siring kan banwaan na nasa kadikluman, na nakahiling ni dakulang liwanag. Liwanag na magtatao nin karangahan sa sainda. Magsarig man lugod ang satong paglaom, asin pag umawon ta ang Diyos, nin hulit ang liwanag na yaon kay Kristo, masirang sa to, siring sa kaagahan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang banwaan na naglalakaw sa kadikluman, nakahiling nindakulang liwanag. Nagliwanag sa mga nag-eerok sa daga na pano nin hararom na diklom. Pinaurog mo ang sa indang kagayagayahan, pinadakula mo ang sa indang kaugmahan. Nauugma sinda sa imong atubang, siring sa mga tao na nag-uugma kun panahon nin pag-ani. Siring sa mga nag-uugma kun binabaranga ang mga sinamsam. Huli takan aldaw ni Midian, rinunot mo ang sakal na nakakagabat sa iya. Ang pamakol sa iyang abaga, ang pamalo nin nagpasakit sa iya. Huli takan gabos na gamit sa pakilaban sa lambang gubing, natumtom sa dugo, tinutong asin tinunaw kan kalayo. Huli tasarong aki namundag para sa sato, an kahadean yaon sa iyang abaga. Ini an ngaran na inaapod sa iya. Makangangalas na parahatol, Diyos na makakamhan, amang daing kasagkuran, prinsipe nin katuninungan. Mahiwas an sa iyang kahadean, na sa katuninungan na daing katapusan para sa trono ni David, asin para sa kapangyarihan na sa iyang tinugdas, asin pinasarig sa katanusan, asin kabanalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang bilog na kinaaban mag-aawit sa Diyos. Ang bilog na kinaaban mag-awit sa Diyos. Bagong awit, awiton sa kagurangnan, huli kan sa iyang mga gibong ngangalasan. Nasa tuon niyang kamot asin banal na takyag ang kapangyarihan sa pagligtas. Ang bilog na kinaaban mag-awit sa Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan an sa iyang kaligtasan. Ipinahiling an sa iyang katanusan sa mga banwaan. Narumduman niya an sa iyang katutuuhan asin pagkamuot para sa harong nin Israel. Ang bilog na kinaaban mag-awit sa Diyos. Ang kaligtasan nin sa tuyang Diyos nahiling kan gabos na puro kan daga. Gabos na daga magkukurahaw sa kagurangnan. Ikurahaw an sa indong kaugmahan. Ang bilog na kinaaban mag-awit sa Diyos. Mga salmo sa arpa awiton sa kagurangnan. Awiton sa tugtog kan musika. Sa tanog kan trompeta, asin hamodyong. Irokyaw an hade an kagurangnan. Ang bilog na kinaaban mag-awit sa Diyos. Si Kristo iyo ang liwanag sa kadikluman nagikan sa Ama, na suminirang sa daga, tanganing kita tauwanin kaliwanagan nin isip, asin kadonongan. Sa surat ni San Pablo, kita pinapagirumdum liwat na maglaom asin magsarig sa pagtubod na si Kristo iyo ang magtatao nin liwanag sa sato. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Pag-umawon ang Diyos, Ama ni Jesucristong kagurangnan ta, iwinaras niya sa tudyan kay Kristo ang gabos na bendisyon espiritual sa kalangitan.
Bago lang ang kinaaban, pinili niya kita dyan kay Kristo, tangaling maging banal asin daing digta sa iyang atubang. Panuning pagkamuot, tanganing maging mga akin niya, huli kay Kristo, susog sa iyang karahayang buot, tangaling umawunta ang kamurawayan nin sa iyang grasya, ang sa iyang grasya na balaog sa to dyan sa iyang namumutan. Kaya poon ka nabalitaan ko ang sa indong pagtubod kay Jesus na kagurangnan, asin ang pagkamuot na sa indong ipinahiling sa gabos ng mga banal. Daing untok na kamo sa kong ipinagpasalamat sa Diyos, asin kamo sa kong ginigurumdom sa sakong mga pamibi. Itaulugod sa indo kan Diyos ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, Ama ning kamurawayan, ang Espiritu ning kadunungan, asin pakasabot, kung ano ang ipinapahayag tanganing tunay siyang mamidbiran. Liwanagan siya lugod ang mga matanin sa indong isip, tanganing mailing nindo kung ano ang kayamanan kan kamurawayan na sa iyang ipapamana sa mga banal, asin kung ano ang kadakulaan kang kapangyarihan na ginamit niya para sa to na nagtutubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Taon-taon ang mga magurang ni Jesus may ugali na magduman sa Jerusalem sa aldaw nin Pasko. Kan si Jesus sa kinaugalian huli sa Pasko, kan si Jesus nasa ikakagduwang taon, nagpa-Jerusalem sinda susog sa kinaugalian huli sa Pasko. Kan sinda papuli na pagkatapos kan piyesta, si Jesus nagpawalat sa Jerusalem, day naisihan kan sa iyang mga magurang. Sa paghuna na siya yaon sa mga kairiba, sarong aldaw pasinda na naglakaw, bago hinanap siya sa saindang mga kadugo asin katuod. Kandai siya ninda nakua, nagbalik sinda sa Jerusalem sa paghanap sa iya. Sa ikatulong aldaw nakua siya ninda sa simbahan, nagtutukaw sa tahaw kan mga maestro, naghihimati asin nagahapot sa inda. Gabos na nakadangog nagnala sa iyang mga hapot asin mga simbag. An sa iyang mga magurang namungnan pagkahiling sa iya, asin an sa iyang ina nagsabi, Aki, ta daw tasiring an ginibo mo sa mo, kami na sa imong ama asin ina nahandal na nagahanap sa imo. Si Jesus nagsimbag, ta daw ta hinahanap nindo ako,
Dahil nindo aram na ako dapat na yaon sa harong nin sa kuyang ama. Dahil ninda nasabutan kung ano ang buot niyang sabihon. Si Jesus uminiba sa inda sa Nazaret, asin makinuyog-kuyog sa inda. Inigabos rinimpos ni Maria sa iyang puso. Si Jesus nagdakula sa pakasabot, sa lawas asin sa biyaya, sa atubang nin Diyos asinin mga tawo. Marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sungunyan po, nagsisilibrar kita kan kapiestahan kan Santo Niño. Of course, saro ining assurance, arog kan sa tuyang na-experiensyahan, kan kita nagsilibrar kan kapaskuhan. Sa tahaw kan kadikluman, uminabot, dominatong, nagsirang ang liwanag na iyo ang liwanag sa kinaban. Asin, aramtaman na tunay mananggad si Kristo ang satuyang ilaw, ang ilaw na magliliwanag sa tahaw kan mga manlain-lain na diklom. Of course, pag nagsasabi kita mga diklom, iyon sa tuyang mga challenges sa satuyang panahon. Diklom nin kapaabaw-abawan, diklom nin kaputikan, diklom nin fake news, o kaya garadanan, o kung ano paman. So mga bakong susog sa kabuutan kan kagurangnan, yan ang satuyang diklom. Kaya sa tahaw kan mga kadikluman na ini, sa satuyang pagkabuhay, ina-assure kita na yaon ang liwanag, ako unyato ang liwanag, iyo ang satuyang kagurangnan. Kaya sa pagselebrar niya to kan selebrasyon na ini man lugod ang maglaog sa satong puso, sa satong isip, na ang liwanag na ini na itinao sa satuya, magliwanag man lugod sa satuyang mga isip, sa tong mga puso o sa satuyang pang-aral daw na pagkabuhay. Kaya sa satuyang mga binasa, nadangog niya to ang mga tataramon, mga kahagadan. Ako unyato, si Kristo na iyo ang liwanag, na matao sa satuya nin giya, matao sa satuya ning direksyon, matao sa satuya nin assurance, na pagtapos kan liwanag na ini, na sa itong nai-experiensyahan, magkakaigwa kita nin tunay na kaugmahan. Kaya lugod ang pagkurahaw ta kan pit Senyor na ini, Viva Senyor Santo Niño, ang pag-apod ta, ang pagtautaning onra sa mahal na Diyos, mahiling ini sa satuyang pang-aral daw na pagkabuhay. So digdi, sa iba pa na satuyang pwedeng tungkusan maliban sa liwanag na ini, na iyo si Kristo, na inaasahan na ako unyato asin ihiras sa satuyang pang-aral daw na pagkabuhay, mahapot kita sa satong sadiri sa paagi na kung sain ano taan Diyos naggamit nin umboy o aki o kaya itong mga mayong sabi kayan digta tangani na ipahiling sa sato ano baga talaga o paano baga talaga ang tunay na pagsunod sa saiya. Kaya digdi sinasabi sa sato na tunay mananggad ang mga aki aram tanaman ang qualities kan mga aki day man kita inaapudan na magpakaaki tagururang na kita an inaapudan sa sato o an inaagyat sa sato iyo na magkaigwa kita ning attitude na arugan sa mga aki. Ano itong attitude na very important in our own generation? Of course, enot sa gabos, an aki mapagpakumbaba. An aki day nagtatanom nin anggot. An aki masinunod-sunod sa mga magurang, etc. Alaga, digwa man yung mga aki, mga tampalasan. Diba? Mabalik kita dyan. Kung taano taarog sinda ka iyan. So, digdi, itong mga qualities
pagiging mahuyo, pagiging masinunod-sunod, pagiging uday pagtanom nin raot ning buot o kaya anggot o kaya day paglalamang, mahihiling mo yan sa mga aki. Magkaigwa man ning dikit na komosyon at rangat yan, mayo na. So araw kita kaiyan inaasahan bilang mga aki ning Dios, bilang mga aki ning liwanag. Alagad, huli gayud sa grabe na ang satuyang linakaw sa kinaban, gururang na kita, pag kita nagkaigwa ning kaanggutan ay sabi kang iba kayan, panahon na sa nangaya Father an makakapagsabi. Yan. Kung paano ko ngaya siya mapatawad o kaya panahon na ngaya Father an masabi kung talagang kaya ko siyang patawadon. And then makurahaw, kagurangan patawada man ako kan sa kuyang mga kasalan. Yan. Ano sabi kan mahal na Diyos? Kung ano ang ginibo mo sa imong kapwa, iyo man ang ginibo mo sa iya. Kaya kung kita nag-aarang sa mahal na Diyos, magtao kita. Kung nag-aarang kitang magpatawadon sa satong mga kasalan, magpatawad kita. So arugayan ang satuyang pagiging aki nin mahal na Diyos. Daibot sabihon na kita daog-daog kita sadit na sa matakan mahal na Diyos. Tayo yan ang satuyang ang pinifeed kan kinaban sa satuyang isip. Dapat day kita magpadaog-daog. Yan. Dapat permi kitang gana. So dapat permi kitang maurag. Sabi sa Bicol, no? Dapat permi kitang mga kagdaog. Tapag kita na daog-daog ay maluya kita. So bako kitang matibay, kahirak-hirak kita. Alagad sa matakan mahal na Diyos, kita dapat na maging mapagpakumbaba. Ano man kung dinadaog-daog kita, ang importante, day kita nawawara sa katotohan. Kung kita kagdaog, iyon kagdaog, alagad ang satuya manapaagi, bakong susog sa kabutan kan mahal na Diyos, ano man ang silbi kan mga bagay na ginigibo niya to sa satong pangaral daw na pagkabuhay, lalong-lalo na sa ngaran kan satong pagpapakabanal. Kaya, dakul na mga attitude sa aki ang may hiling niya to na inaagyat na isabuhay niya to bilang pagsimbag o paghiras kan liwanag na ini nahali sa mahal na Diyos. Iyon yan maging paagi, maging agihan kan liwanag sa hali sa satuya. Kung inako niya to si Kristo, magliliwanag kita sa paagi kan pagpapakumbaba, sa paagi kan pagsunod, sa paagi kan pagpatawad, etc. Pagkamuot, etc. So iyon ang satuyang sarusa pwede niya tong tungkusan sa selebrasyon na ini. Handa daw kita na ihiras ang liwanag na ini na satuyang inako sa paagi kan mga kwalidad kan sarong aki. Pangadua na gusto kong tungkusan sa satuyang ebanghelyo. Imaginun ta kung paano ni Maria asin Jose giniyahan an sa indang aking Jesus. So iyo man ini an pangapudan sa sato. Paano kita nagigiya sa satuyang mga aki? O paano niya to sinda dinadara kay Kristo? O sabi kayan, pinapabayaan ta na sana. Kaya ano na nangyayari kan mga, di ko man ginagabos, kan mga kaakian ngunyan, kan henerasyon ngunyan. Iba naman bagaan, henerasyon ngunyan na panahon. Kaya, mayo man kitang ibang haputon kayan, kundi an magurang. Paano niya to giniyahan ang mga aki niya to na maging dayupot o kaya makadevelop kan mga virtudes na susog sa kabutan kan mahal na Diyos. O sobra lang kasi natin silang mahal. Yan. May na kaulay ako kayan sarong nanay sa katatay, sarong mag-agom. Sabi ko, ano po taarog kayan ang an aki? Ang sabi ninda, habo ko na kaya ngaya Father, habo may kaya ngaya Father, maranasan ninda ang naranasan mi. Pero sabi taman baga, bakong gabos na pagkamuot nakakatabang. Kung huli sa imong pagkamuot an sa imong aki day ng ugali,
ay kontrolon mo ang pagkamuot mo para lang sa imong aki, tangani na maging marhay na tawo, magkaigwanin ugali na maray. So, no need naman gayud wag para reminder kita ka mga arog ka iyan. Alagad, an sa tuyang mga nangyayari sa panahon niya to, mabalik sa tuya mga magurang. Takita ang kagtanom, sabi ka ni, kita ang nagbububo sa sainda, kan tinanom sa saindang pangaral daw na pagkabuhay. Paano niya to inaalagaan ang mga aking ini? Paano niya to sinda pinapadakula sa saindang panahon? Kaya, digdi sinasabi na magmaan kita. Hulita kunda ikita handa na isabuhay ang mga sinabi niya to sa enot na mga binasa na ekspresyon kan liwanag na inako niya to, may hiling ini kan sa tong mga aki, mamamati ini kan sa tong mga aki. So paano kita matukdo sa sainda kung kita mismo day nagigibo? O sabihon taman, be specific sa ngaran kan pagpamibi. Paano kita magtukdo nin pamibi sa satong mga aki na kita ngani day namimibi? So, common sense, sabit kayan, mahiling sa tuya mga magurang kung paano niya to sinda gustong maging kung ano sinda. Kaya ang selebrasyon na ini nagpapagirunduman sa satuya na mga, sabi kayan, malipas na sa kinaba na ini. Nalugod, kung anuman itong mga dapat na baaguhon, tangani na magkikitang konkretong modelo para sa mga aki ngunya na panahon, mahimutang gibuhon, mabagon yato. Tangani na sinda bako ulang sa taram na kakadangog, kundi nahihiling man sa gibo. So ngunyan po na taon, enot na dakula niya tong, sabi ka iyan, lalabanan an sa tuyang mga kinasanayan, halimbawa ngaya sa election time. Yan. Paano niya to labanan? An aram niya tong sala na sa tuyang ginigibo sa election time. Yan. Ang mga aki na kahiling sa to, ang mga aki nag-oobserba sa sato, paano kita magtaram, paano kita magtratar sa satuyang kapwa, so paano kita manindugan sa katotohanan. So ang mga aki po niya to nakahiling sa sato. Kaya kung ano ang ginigibot ang unyan or gigibuhon tang unyan na eleksyon, asahan niya to, yan man ang gigibuhon kan mga aki niya to, ngapit na panahon. Kaya kung day kita tataong manindugan sa katotohanan, sabi nga ni ikan iba kayan, day ka na mag-asa na ang mga aki mo tatauman o magiging tatauman. Taano, ika nga ni day tatao. So kaya digdi, pangadyan ta po mga tugang, na tunay mananggad makayan niya to na ma-maintain ang paghiras kan liwanag ni Kristo sa maray na paagi, sa mga virtudes na ipinahiling sa satuya kan sa tuong kagurangnan. Asin, sabi ta nga ni ikaini, mas mahihiling ninda, mamamati ninda, kunan sa tuyang tinataram, nahihiling ninda sa satuyang pang-aral daw na pagkabuhay. Kaya lugod ang pagtaon niya to ning onra sa Santo Niño, makurahaw kita pit Senyor, Hail Santo Niño, o kaya Viva Senyor Santo Niño. Lugod ikurahaw niya to ini bako lang sa nguso, ikurahaw niya to ini maski sa gibo. Ano man ang mangyari sa sato, magilugod kitang pusog sa kun ano ang ikinukurahaw niya to. Matindog po. Tutupon ako sa Diyos amang makakamhan.
Napagpatawad din mga kasalanan sa pagkabuhay liwat ning laman sa buhay na daing kasaturan. Pamibinin banwaan. Pinadarakan Diyos Ama an sa iyang bugtong na aki sa kinaban, tanganing magin sa tuyang kaligtasan asin katuninungan. Mamaybi kita sa Ama na mailadawan ta ang pagkani tao ni Kristo sa satuyang buhay. Ang satuyang simbag, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanghaning ang simbahan, padagos na maghigos sa pagpalakop sa gabos na banwaan kan kaugmaan ning pagkanitaw ni Kristo an paraligtas asin paratubos ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga kahimanwa sa kinaaban, mayaman o dukha, Kristiyano o bakong Kristiyano, magtarabang para sa karahayan kan gabos, urog na kan mga kaakian sa bilog na kinaaban, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga magurang asin kaakian kan sa tuyang mga pamilya, magdanay na maimbod sa indang mga katungdan sa pagpauswag kan buhay, asin kan pagtubod, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang, asin mga biyadi, urog sa mga kaakian, dai mawaraaning pagsarig sa pagkamuot kan Diyos na nanitawo para sa kaligtasan kan gabos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadaan niyatong mahal sa buhay, maggamit kan danay na karangahan sa kahadian kan Diyos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, himatean sa muyang mga pamibi, tanganing padagos kaming mag-ugma sa imong kadakulang pagkamuot na ipinamati mo sa mo, kan isubol mo an sa imong bugtong na aki na nanitawo, siya na nabubuhay as sinagahadi sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Kunin at tanggapin
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa kuasin sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal nga simbahan. O Diyos na samong kaglalang, nagdudulot kami kan mga balaog nin arak asin tinapay, sa pagrumdum kan pagkaaki kan bugtong mong aki, an samong pagdulot maging sakripisyo niya, na nagdaranin kapatawaran, asin katuninungan sa kinaban, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanaw sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa in magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Nasa kapiestahan ka ining sagradong misteryo, anda inahihiling sa iyang pagka-Diyos, nagpahiling ninhayag sa samong pagkatawo. Asin an inaki bago kan mga panahon, nagpuon mabuhay sa panahon, tanganing sa pagpabangon sa iya mansana, kan gabos na napadungkal, isulit ang gabos na karahayan, asin ang tawong nawara, pabalikon sa langit no na kahadean. Kaya kami kaiba ang gabos na mga angheles, nag-uumaw sa imo, sa maugmang selebrasyon, nagrurukyaw. Kagurangnan ikananggad banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka nambun kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yeso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin gararay pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamo gabos asin mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, inipagibuhon indo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Biyerhe na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran, magumaw, asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong Seso Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasaalan, asin manligta sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo.
Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahadi, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. His will. Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapud sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigon ay kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalat mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen.
Tindog po. Mamibig kita. Mamumuto na Ama, pinabasog mo kami sa bangkete sa kaumawan kan aki na namundag sa Birhen. Namimibi kami na mag-uswag sa kadunungan, asin magtalubo arualdaw sa pagtubod, asin sa mga gibong pagkamuot, tanganing makapagayagaya kami sa imong atubang. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matoko muna po kita. Para sa mga anunsyo, inot po, magkakaigwa kita ni second collection para sa Pontifical Missionary Work of the Holy Childhood. Papadara po iyan sa Roma. Ikadua po, on Our Lady of Candelaria, Feast of Our Lady of Candelaria, Novena. In honor of Our Lady of Candelaria, will start on January 24 to February 1, 2022, before the 5:30 p.m. Mass. And then, there will be a mobile procession on February 1. Please bring candles and unleavened bread to be blessed on February 2, 2022. Ang coronation ta po kan Little Santo Niño 2022 mangyayari po at yan na 2 p.m. and then followed by the Mass, and after the Mass the mobile procession. Ang route po kan sa tuyang procession same da kan di naman nanindo kan Miyerkules Santo. Teko aram kung saan ka mo nagdumana. Halaba gayon ini baka halipot man. Okay? So salamat po sa indong presensya, sa indong paginanyog, sulugod ang Kafiestahan kan Santo Niño, mag-remind sa tuya. Tunay mananggad inot sa gabos, kita mga tagadaran ng liwanag. So day nyato pabayaan na ang liwanag na inako nyato madaog kan diklom sa satuyang pangaral daw na pagkabuhay. Sulugod, balasang kamukan kagurangnan kan mga grasya na sa indong kaipuhan sa pagmantener kan liwanag na ini sa indong paglakaw. Matindog po kita. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. idoko ang sa indong mga payo, asin maghagad ng bendisyon sa mahal na Diyos. Bendisyonan kamo nin Diyos na makakamhan sa iyang pagkahirak asin danay nindong mamidbidan, an sa iyang nakakaligtas na kadunungan. Amen. Pagkusugon niya an sa indong pagtubod sa mga patutuo, kan sa iyang pagkamuot, tanganing magdanay kamo sa mga marahay na gibo. Amen. Antabayan niya kamo pasiring sa iya, asin tabangan kamong magdanay sa pagkamot asin katuninungan. Amen. Asin bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan, kanama asin kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! May mga images po kita. So, mga images da po kan Santo Niño, yaon po sa in. May dara po kamo, kung may dara po kamo, digdita. Then, sa mga iginda po, may bless kita sa mga igin. Sige. Panguros, mga igin.
Sa ngaran ka nama, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo, antabang sa to, yaon sa ngaran kan kagurangnan, nakagibo kan langit asin daga. Mamibi kita, tanganing ang mga aking ini magtalubo sa gibong kabanalan, urog arog kay Jesu Kristo na sa tong kagurangnan. O Diyos na makakamhan, bendisyonan mo lugod ang mga aking ini, tanganing danay lugod na magtalubo sinda sa imong pagkamuot, tanganing magkanigo sindang magutob kan sa indang katungdan, sagkod sa panahon na daing kasagkuran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ibata po ang imahen. Sa iyang pagkamuot asin pagkahirap, bendisyonan lugod in kagurangnan asin pakabanalon inin sa indong mga gamit sa pagdebosyon, tanganing sa aroal daw nindong pagkabuhay, day kamo makaraot kundi makatabang lugod sa kapwa, sagkod na makamtan nindo ang buhay na daing kasagkuran. Amen. Gabos po, Ama niyamo na yaon sa langit. Manalun ang ngalan mo, magkatungan ka diyan mo, mangyari ang mood mo sa siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muyang unyan. Asin patawaron mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraan sa sugot, kundi agawa kami sa maraw. Okay. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin bendisyon naman lugod kamo kan Dios sa makakamhan kanama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sige po, tapos na po kita. Viva Pit Señor! Viva